Мин бэйэм кылгастык кэпсиибин. Уруктааҕыны дьонум кэпсээн, урукта дьоммор кэпсээн турабын, ол да буоллар билэрбинэн кэпсиэм. Умнан кэбиһээччибин. Биһиги Комитетын холкуос этибит. Сэрии буола илинэ дьоммут барыта баар этилэр оччолорго. Ити 38 сыллаахтан кураан саҕаламмыта. Биһиги онно холкуоска мин 14 саастаах, 13 саастаах оҕолор бары, 12 саастаах оҕолор бары үлэлиир этибит дьоммутун кытары. Биһиги үлэбит диэн оттоҕу сиэтитэ буол түһэ хаалбат буолар. Ону дьоммут тылын үрдээн истэр этибит, кинилэри үрдээн ытыктыыр этибит. Убайдарбыт да бааллар этэ. Бары үтүө дьоммут бары бааллар этэ. Оччолорго дьэ кураан саҕаланан барбыта, аҕаҥа үөн туохта былыт курдук көтө сылдьар буолбута. Күөллэр буоллаҕына дэлби уолуталаан испиттэрэ, балыктара таһыгар багдайан сытыйан таххар буолтара, онно ол үөн-көйүүр суор тураах барыта мунньустан саҥата иһитэ туох да сүрдээх барда. Сирбит буоллаҕына хайата хатан барбыта. Аны буоллаҕына бурдукпут үүммэт курааннаан хаалар. Түүлээ үөн бөҕө ыһар, аһыҥа бөҕө ыһар. Биһигини онно ол Силип Петрович Барасков үлэлиир этэ. Биһиэхэ кини биһигини кини дьаһайар буолар, ону үлэһит. Бурдугу бурдугу үргээн диир, илиитинэн диир. Ону биһи элбэх баай оҕо буолан ону аҕал оҕо тураммыт илиибитинэн бурдук үрдүүбүт. Сиэппэнэн мустарбат. Били төбөтүн эрэ ылыахтара диэн ол силиһин кытта туһанаары силистэри үргэтэ. Биһи туохта дьэ сонуокка аҥар өттүттэн баран барааттаан баран тэбистэн түһэммит хара буорун отторобут. Олох көмөхтөөн иһэбит бугул курдук. Ол силиһиттэн туһанаары инньэ ыраахтыр этэ. Онтон дьэ ол ону ол сырыттахпытына аны туохтаах бээ аны аһыҥаны эмтииллэр дьоммут ити тугу оһонугар дьаама хаспыттара. Аһыҥаны түһэрэн өлөрөөрүлэр. Улахан саҕандыҥҥа диэри сыппыта ол ытар этэ. Киһи буоллаҕына бараайыга аһыҥан сии барабыт. Угуста уһааты тиэйэн баран, уулаах уһааты тиэйэн баран, онно аһыҥа эмин куталлар. Онно бараайыны төгүрүйэ сылдьаммыт лабыкчаны уоҕа сылдьан аһыҥанан эмтээн сордонобут. Оҕолор бары ол аһыҥаны өлөрөн туһанаар, оту үүннэрээр. Аны кучулаталлар, тупуруҥҥа таһаарыннар. Онно ол сыһыыга оҕо кучул диэн олох үүммэт, аҥа утары сиэн куруҥ куруҥу кээһэйдэммит ол кучулуубут. Ону маска ыйыыбыт, уурдаары. Аны оҕордук үлэлиибит. Туох да таҥаспыт саппыт барыта аһыҥа буолар, устата диэт уола туох да күммүт уота сиитэ диэн сүрдээх. Ийэ хара күлэһин баса саба түһэр. Дьэ ол да буолла дьэ муҥнана сылдьабын син. Дьэ ол сырыттахпына арай Ыстапаан уол Киритэбис Ыстапаан уол тиийэн кэллэ. Оҕолор дьиэҕитигэр барар үһүгүт диэт. Тоҕо барабыт ол билигин эрдэ буолбат кирдэстибит. Онтон хааллыбыт уолбут баран хаалла. Онтон иккиһин кэллэ уолбут. Чэ түргэнник бара охсор үһүбүт. Ханна да ыраах ыыталлар үһү диэтэ. Биһиги соһуйдубут тыырдьах ол ханна ыытар буоллахтара көмүс балыктаах сирдииллэр диэн. Уолбут кыра уол. Онто диэн Дьону эрэйдээхтэр хомуна сылдьаллар эбит. Быыкаайык таһаҕаһы көҥүллүүллэр. Элбэх таһаҕаһы көҥүллээбэттэр үһү. Сылабаарбытын, иҥмитин туааттаахпытын барытын халыҥ утуйа саҥаспытын барытын хаалларар үһүбүт диэннэр ампаарга дьууга сылдьаллар эбит. Ону Тэрэпээн оҕонньор миигин этээхтээтэ, Маайа дьэ бараммыт били туттубут тэриллэрбитин хомуйуохха да сарайга хаалан угуохха диэн. Иккиэн угустаах ол били туттубут туттубут тэриллэрбит барыта сиргэ сыталлар этэ. Үлэлии сирбитигэр ону дьаһалтаатыбыт, аҕаламмыт сарайга ити хомулаах сарайыгар уктубут ампаарын ампаарыгар. Ол барыта дьэ уонна аанын ыга хабыталаан кэбистэ, олуйан кэбистэ. Дьоммут буоллаҕына дьоҕум малларын сыыһын ампаарга хаалаатылар. Быыкаайы утуйар таҥаһыттарыгар аҕыйах аһыыр иһит ыллылар. Биһи сэттэ кэргэн буоламмыт биир угус сыарҕатынан, сыырын хайыарҕатынан дьэ айаҥҥа дьэ туруннубут. Убайым икки оҕото баар этэ, бэйэтэ 21 сыллаахха сэриигэ барбыт этинэ, ол 21 сыл буолан буолар онно. Сэрии, үчүгэй дьоммут барыта сэриигэ барыталаан хаалбыттар. Оттон ол икки оҕо ийэлэрэ буоллаҕына 34 сыллаахха өлбүтэ. Онно киһи оҕо хаалбытын биһиги от илдьэ барбыппыт. Настаабайга тиийэммин мунньулуннубут. Онно бары дьиэ тэрийэ, оҕонньоттор тэрийэ оҥорбуттар. Үрүҥ оту тэрбээннэр уонна аҕыйах тимир ыллыктаах тэрийэ баар этэ. Буоллаан ол кырдьаҕастары кытары оҕолору тиэйбит алааһым Маайа, Филипсева Маайа диэн. Тиийэн бастаан дьэ бар, хоҥуннубут дьэ. Ынах маҥырааһына бөҕө, оҕо ытааһына бөҕө. Туох да баһаам дьэ, хоҥуннубут. Биһигини уоллаана сатыы ыытаргын эттилэр. Сүөһү үүрдүбүт аара. Уонна дьэ ол төбөнү тутааччылар эмиэ туһунаннар. Баран иһэн тэрилэлэрэ алдьанан хаалла эмиэ гына дьэ. Өр баҕайы айаннаан сор бөҕөнү дьэ Бэстээххэ киирдим. Бэстээххэ киирбиппит холкуос барыта кэлэн талах төрдүө сыталлар эбит туох субуонай элбэх киһи баар. Биһи буоллаҕына эмиэ талах төрдүө сыттыбыт ол кинилэр аттыларыгар. Талаҕын мүлүтэ тыытан баран аҕабыт быыһынан сапта. Ол бу чараас таҥаһынан дьэ хаххалыы куустаах ол иһигэр киирэр. Өрүс тэлгэһэ үрдээх тымныы. Кыра таһаҕаһы ыларбыттара ол таҥаспыт да чараас. Инньэ гынан дэлби дьэ туох сирээһин бөҕө, бүлүү бөҕө. Ол да буоллар тото айахпытый сыттыбыт. Арааһа уонтан таха хоннуох быһыылаах. Ол сыттахпытын дьэ борохуоппут дьэ тиийэн кэллэ. Борохуоппут кэлбитигэр дьэ үөһээ таһаҕас баасатыгар онно дьүүл иһигэр киллэртээтилэр биһигини барыбытын онно сиҥнилэр. Хас да колхоз онно баар эбит дьүүл иһигэр. Онно дьэ холбуу киирдибит. Борохуоппут дьэ айаҥҥа турунна онтон уохтаата. Дьэ баран иһэн дьон дьон бөҕө өлөллөр. Ону утуйар таҥастарыгар сөрүү өлүүлэр, үүн курдук сөрүү өлүүлэр таараны баарса кутуругар мунньаллар. Олох буотун эрдээтин кэннэ дьэ харайаллар. Ону сорох сороҕор кытыыга тиксэн, кытыыга хаалларар ол дьонун бокуонньуктара сороҕор буоллаҕына тукуҥкаас диэн улахан оҥочону аҕалан баарсаҕа сыһыары тардан онно ол хаалыыллар бокуонньуктары онтон дьэ таһаараннар кумахха тарыйаннар уҥуох туталлар. Уонна дьэ борокуот ааһа турар эмиэ. Онтон дьэ ол айаннаан бардыбыт, барбыппыт кэннэ арай туора холкуос дьиэлэр көһүннүлэр. Онно дьэ биһи тиийэммит биһигини онно хаалларар буолла. Эдьигээн оройуон эбит онтубут ол биһи бастаан ханна да тиийэрбитин билбэт этибит. Таах хоту эрэ дииллэр. Ол Эдьигээн оройуонугар биһигини түһэрдэ. Уонна борокуот бэйэтэ ааһа турда эмэ дьонноох онно иһийэ колхозтарга. Биһи онно ол хаар түспүт биэрэккэ онно түһэн хааллыбыт. Ханна да дьиэбэлэн оһуоһу биир дьоммуттан тахан билсэ сылдьыбыттар. Суох да оһуоһу. Биир дьон оһуох. Ону биэрбэтилэр. Бэлэм дьиэ оһуох. Куһаҕан бараах дьиэлэри биэрдилэр уонна баанньык дьиэни биэрдилэр. Биһи онно тахан дьиэ симэлиннибит. Дьэ ол симиллэммит ас тоҕун олордубут онтон оҕонньоттор уолбаат дьиэ тута таҕыстылар. Дьэ ол тахханна били дьиэ саха балаҕанын тутуталаатылар тутуталаабыттар бары. Онтон дьон буоллаҕына сир кырсына саппыттар. Ол оҕо үлэлиирин тахсарына ол биһи дьоммут оҕолорбут дэлби ыалдьаннар. Мин балыыһаҕа киирдим икки балтыбын Балыыһаҕа киирэн Наталья Алексеева диэн алааһыт кыыһа эмиэ оҕото ыалдьан эмиэ биир балаатаҕа түстүбүт. Үс оҕобут ыалдьар. Ону ол үһүөн үһүөн өлбүттэрэ уонча хоммотохторо бэйэ. Онтон дьэ сүүннэри туох көрөрөлиэҕэй? Ийэ ол таҕаны хатаан көрүммэт дьоммут. Ону аҕабыт саҥа тиийдэхпит. Уус тоҕо астах. Дьоммут барытын уолбаа дьиэ таххан хаалбыт. Онтон туран дьэ ол оҕолорбутун түүннэри да дьиэбитигэр тахсыбыт. Улаханнарыгар сөрүүр ийэм диэки. Онтон дьоммутун ыыттардыбыт. Уолбаттар. Ол Тэлбээн оҕонньор икки аҕам икки киирэннэр дьол аны аһаҥаспыт өлдө. Дьэ бары ол да ити биһи түспүт дьонтон биэрэ буолбатах. Өрүү туох да баһаам. Оҕолор дьөлбүттэрэ кырдьаҕастар өлбүттэрэ. Туох да баһаам кэлбитэ. Сөдүөт Ыстаалынын диэн олох бары дьиэнэн өлбүттэр. Ордук дьэ үһү бөҕө буолбута. Дьэ ол Кэрэкээн оҕонньор аҕабынаан киирэннэр дьэ ол били дьоммутун дьэ оҥорту тутуу буолла. Үһүөннэрин биир ииҥҥэ халаасканан соһон иттибит. Ол эдьиийэм буоругар ол үс киһи хаалбыт. Хаалбыта. Онтон туран биһигини дьэ ол дьиэлэрэ бүтэн уолбаат көһөрөн таһаардылар. Дьиэ үчүгэй баҕайы иһин кылаас баҕайы дьиэлэр кыра-кыра гынан бары дьукаах-дьукаах олордубут. Онтон ситэ уонча хоннорбокко ыраах Дьааһынта диэн күөлгэ биһигини ыыттылар балыкка. Балыкка муҥхалаан диэн ыыттылар. Ол сэрии аҕаны биһигини уорбуохтара көҥүл. Онно биһи бардыбыт. Онно буоллаҕына ол Тиитэр Көстөкүүн, Миэсинкэр Көстөкүүн, Сергей Николаевич Барааскап эмиэ бардылар. Бары элбэх киһи барда, биир биригээдэ дьоно бардыбыт. Дьэ бары хас да балаакканан олордубут. Кыра атыыр өйүө биэрдилэр. Дьоҥҥо тиийэн муҥхалаах көрөбүт олох балыгы ылбаппыт. Муҥха халыҥа диибин диэн туох да олох сүрдээх дойду. Олох букатын кыайбаппыт, сатаан балыгы ылбаппыт букатын. Оҕо дьаабыланан өйүөбүт бүтэн хаалла. Ким Ньукулаайап Дьөгүөр диэн бириистэбиитэл баар этэ. Балаһыанньаны иһитиннэрэр уонна биһиэхэ өйүө ас-таҥас таһар буолуохтаах эбит. Олох биллибэт саараама, кэлбэтэ. Онтон туран дьэ биһиги ол муҥхалаан көрөбүт да сэниэбит быстан хаалла, аспыт суох. Дьоммут сытан баран кыайан турбат буолла оҕонньорбут. Балааһыйын мин уонна ол үс оҕонньор буолан биир балааккаҕа олорбуппут. Мэһиэ буолан. Уонна аҕаларбыт атын балаакканан эмиэ хаста олороллор. Олохтоох киһини биригэдьиир биэрбиттэрэ. Ким диэн, Уйбаныам Никииппэр диэн киһини биэрбиттэрэ. Олохтооҕу ол билэр-көрөр киһи диэннэр биэртэрэ биригэдьииринэн. Биһиэхэ уонна бары чурапчыларбыт төрүт тугу да билбэт Оҕонньотторбут ол этэн көрөөхтүүлэр ол курдук тардан көрөбүт да олох сытаабаппыт төрүт. Инньэ балыгы олорбатахпыт. Ата хардыйан өлө сыспыппыт. Оттон туран аны ол киһиби бирэстэбиитэлбит дьэ тиийдэ. Балтараан ол иккардыгар тиийэн биир табаны күүстэринэн уолаттар өлөрдүлэр. Били ыксаана. Ону үллэстэн сиэтибит. Ол сиэбиппит киилэҕэ сытын курдук түбэстэ били элбэх киһиэхэ. Ол ол буоннаах буолуо. Ону миннээн испитэ буолан көрөбүн. Көтөх баҕайы дьаабы. Мин олох барбат баҕайы. Сол били өлүөхтээх диэх курдук. Доҕорду дьаабыланным. Онтон туран киһибит кэллэ, дьоҕум Николаевпыт билистибитэрбит. Балтараалыы киилэ булдубут, нээккэ булдубут. Дьон туохтун бастаан хааллаан этибит. Онтон туран кэнники били балыгы биһиги сүбэлэстибит. Кэбис олох сыппытынан барыыһыппыт. Диэбитигэр барыахха диэтим. Кыыһым мээх диэтэ, дьэ мин инньэ диэтим бастаан. Ол дьол тиийэхпит да кыайа диир. Онтубут 12 көсүлү диэбит, били олох төбөтүн да билбэппит. Чугас, чугас курдук саныыбыт олох диэбитин. Тиийэхпит дии курдук. Били оннук акаарылаппыт. Ону туран дьэ бастаан төрдүө буоламмыт күрээччи. Бүлүүһэ аҕалыппытын оҥостон бараммыт хоонньубутугар уктан бараммыт да биһи бардыбыт. Онтон уол икки уолбутун Боппуо Кириисэни кытары Миэсникин Михайловны илдьэ барбыппыт бастаан төрдүө этибит. Онтон уолаттарбыт күөл алҕа баһыгар тиийэн бараннар. Кэбис биһи төннүүһүкпүт хомсомуоллаахтарбыт тиийдэрбит эрэ хаайыы ылбыт дэстилэр. Мин онон төннө хааллым. Биһи буоллаа дьэ айаммытын куобулуппатыбыт бара турдум икки кыыс. Ол 12 көстөөх эки. Ол бүлүүһэ аҕалыппыт тутан. Дьаҥахаас оҕурдук ханна да тиийэн охторбутун билбэт дьон диэбит чугас курдук саныыбыт. Били Ньукулаайаппыт кэлэн барбыт суолун ону батыстыбыт. Таба буола сүрдээх кыараҕас куһаҕан. Киһи мүччү-хаччы таҥын хаала халыҥа диэн сүрдээх. Аны кэнники ол лэппиэскэбит бүтэн барда диэн утаттыбыт уу кэлиит хаары тыаһа сиибит. Тотуран диэн туохтаатыбыт. Арай дьэ охто сылдьар буолан хаалбыт. Харахпыт кып-кыһыл буолталыы буолла, ааппыт да кып-кыһыл буола буолла. Охто сылдьар буолбут. Онтон туран миигин кыыһым оруур. Нэһиилэ турабын оттон кыыһым оҕоллааҕын кыыспын оруубун. Оҕото дьаабыланаммыт аны кэнники кыайан турбат буолан хаалбыт. Тобукпутунан сыллан бардыбыт. Кэнники иккиэн баарылаһан бараммыт. Олор били оҕонньотторбут олоо эппэтэхтэрэ, аҥаабатахтара. Бары сокуонтан куттананна барын диэбэттэр. Олох. Буота саҥарбаттар. Ону ол биһи кимтэн да көҥүлэ суох дьэ үһүү дьон буоллахпыт. Кэллибит дьэ ол кэлэн дьаабылана кэлэн истэхпинэ арай чугас баҕайы ыт үттэ. Дьэ ону кыыһым иккиэн тобукпут илдьэ хороос гына олоро түһэн бараммыт көрөрбүт ол билиэк ыт үлэлиир. Онтон бу маҥан балаакка турар эбит арай. Ону дьэ кыыһым эттэ Сэтинньити нахаты ыал баар эбит, итиннэ тахсыахха диэтэ. Ээ, таххалаахпын мин дьиэбэр барабыт чугас диир диир. Балайым өлүөхпүтэр сотаакылар диэн барыллыбат диэтэ. Оттон дьэ кыыһым бокуойа барда. Ону боллааны мин дьэ баттатар киһи буоллум. Хаалыым да кыыспыттан. Ыппыт буола сыыбыттан иҥнэ тиэрэ баран түһэр. Ону ол диэбэтибит дьэ балаакалар дьоҥҥо тиийдим. Алына сылла тиийдэ балаака туран этим. Киирэ саҥата оҕолордубут. Ону арай киһи турар тыаһа иһитиннэ. Кэлэн сирэйбит үчүгэйинэн туттаран көрдө. Ол киһи оҕонньор тыы тыаларын бу хантан иһээх диэтэ. Ээ бу дьааһынта диэн күөртэ. Туохта үйэ тайаа тиийбэтэх аччыктаан олох дьоммут бүтэ ыталлар. Ону биһи буола дьиэбитигэр баран иһэр бу. Но туохтааххытый ол? Уох туохпут да бу атахпытынан баран иһэр. Тыы, биир эрэ күһү кэлбиккит дии. Мантан аны 11 көс тиийэҕит тиийэҕит дии. Хата эмээххинин туруорда Тимир оҕотунна миискэни, сынковай миискэни миискэҕэ уурда, хааһы оҥортулар содураан хаас. Дьэ биһигини хааһы сиэтэн бараннар таба тэллэх тэлгээннэ сытыаран кэбистилэр. Биһи туох да өлбүттүү бардыбыт олох бөҕөтүн. Били дэлби ылайбыт дьон таҥаспыт буола барыта муус кыаһаан буолан хаатта тоҥон хаатта. Тобукпут быһыытынан топ-тоҕуруччу тоҥон хаалбыт. Тимир оһох туһа сыыйаан уурдубут, уурда уурдубут. Ону утуйах. Арай дьэ хасыыҥҥа оҕонньорбут кэлэн тардыалаата, турун тыалырын. Арай турбуппут күн алҕаалаабыт. Ол күнүнэ дьэ быһа утуппут киһини. Оҕонньор. Арай таһырдьа икки көлө таба көрүллэн турар эбит. Арай кыһыахата. Ону кыыһым көрөн баран эттэ. Оо, ити табанан хаараан да, биһигини илдьэн биэриэ дуо, диэтэ балыгы. Ээ, кэбис илдьиэ буо, ити булчут оҕонньор быһыылаах. Ханна да бултуу бараары гыммыта буолуо. Кэбис иппэт, иппэт диэтим дии. Онтон туран дьэ, оҕонньор эттэ киирэн баран, чэ тыалым чөчү тота аһаан, билигин мин эйэни дьиэҕитин илдьэн биэриэм диэтэ. Дьэ үөрүү бөҕөнү үөрдүбүт олох, ааҕы бөҕөнү сиэтибит. Дьэ онтон ол олордон ыарҕа олордон дьэ киэһэ ыалбыт дьоммут утуйа иликтэринэ тиэттэ. Биһи баһыыбалаан оҕонньору дьиэбитигэр илдьэ бараалар икки өттүттэн хаайа сырыттыбыт. Эниэтэ да уох буолларбыт хаайа сылдьабыт. Оҕонньор ол барда манна Маарыйдаахха тохтооммун чэйдээммин барыам диэтэ. Онно хаалла биһи бардыбыт чэ диэбитигэр. Дьоммут соһуйдулар, биһи дьүдэйбиппититтэн эрэйбиппит. Туһаайыылаах буоллубут. Дьоммут иһэрэ иһэн, аччыктыыра аччыктаан, онно балаакалары сытан хааллылар. Биһи буоллаҕына бу сатыы күрээн иһиммин охтоох хаалбыппытын биир оҕонньор аҕалла. Ксенофонтов Левентэй диэн оҕонньор үһү диэтим. Ээ, ол оҕонньору билэбин диэтэ аҕам. Ол түүн олох утуйбата аҕабыт. Туохтаата олох ыаллары кэрийэн туохта кэпсэппит. Аһа сүүнүн олох түүнүн күнүн түүнүн билбэккэ табыгар халаа дьон дьэ. Ол дьоммутугар бараннар таҕыстылар дьиэлэригэр. Сорохторо балыыһаҕа киирдилэр. Дьэ ол курдук сырыы буолта ити биир төгүллээн итиирдик. Уон уол дойдум мууһун ыарахана диэн отто сүрдээх халыҥ. Килиэтэрэ баар буолуо. Ону ити Дьааны биһиги кыһын Дьааны биһигин ааттаһарыбыт. Сокунньукпар Михайло муус анньар, аҕам муус анньар ону. Аҕабар Дьааны таһаарар, мин Михайлаҕа таһаарабын. Ото чардаан мууһа буолан таах. Чэ саахтар өтүллүөххэ диэтэххэ да туох баар. Ынырык элбэх муустаах. Хоппо куйдаанын таһаарабыт. Ньуоска курдук быһыылаах хоппо куйда оҥорон биэрэр. Онон таһаарабыт. Муннубут тымырыар диэри тоҥкоҥнуйбут муус таһаарарбытыгар. Сардааппыт мууһугар кэллэхпитинэ наар биэдэрэнэн баһабыт. Биэдэрэнэн эһэбит даҕаны, куйдаанын эһэбит да. Тоҕо үлэлээн ол кэлбиппит этэ. Айаным буоллаҕына өрүскэ иирэбит. Өрүскэ иирэн муҥхалыыбыт. Ыйдааны биһи түһэрээччилэр буолабыт. Ону дьэ муҥхабытыгар арааһынай улахан балыктар кэлэллэр. Отуччалыы киилэлээх тууччах диэн балык, ити таймыын диэн бил, бил диэн балык кэлэр. Уонна онтон кыра эмиэ урукку эмиэ балыктар кэлэллэр, туох да тэҥэ суох. Күйдээх үчүгэйдик оҥорбуттара кэнники муҥханы биһиги дьоммут бэйэлэрэ. Тэлэпээн оҕонньор аҕам үрдээх үчүгэйдик оҥорбут муҥханы. Алааһым Маайа биһигини кыргыттары илдьэ туспа биригээдэ буолан Кустахха барарбыт биһиги олоҕор. Кустах диэн кыра сир мээнэ киһи бүтэйдии тууһуур мунду курдук балыга баар. Ону наар оннугу эмиэ туспа тууһууллар. Онно Алааһым Маайа биһиэхэ биригэдьиир буолан биһи бэйэбит эрдинэммит түһэринэммит туспа кыра кыараҕас харахтаах муҥханы туһунан биэрэккэ барабыт атын биэрэккэ. Ону арааһынай тыал куус түһэр, ону куотан кытыыга таххан испит. Арааһынай ол өрүскэ муҥхалыын наар үчүгэй биир кэм буолбат. Арааһынай тыал да түһэн иһин даҕаны этэ. Элбэх итииһигэр муҥхаҕа элбэх буолна. Аны дьол улахан муҥхабытыгар биир балык тутааччы киһи олох бастааны эккирэтэр ол киһи. Биэрэккэ ыйааһыннаах киирэн олорор. Уйаан илдьэ таххар. Уонна туохтуур биэрэрэ уһаакка куоһааччылар бааллар. Тууһатар. Тууһатан баран борокуотунан эрэ тугунан хаачар курдук тугунан дьэ куудунанан атааттаран иһэр. Балык собуотугар. Ону дьэйдэн иһэр. Туох да буолуна Син балыгы сороҕор ылабыт. Күн, күн да аайы буолбатах орохун кыраны ылап, сорохун элбэҕи ылап дьэ. Айаны булан буккалбыт. Ол да сылдьыбыппыт ону. Ол били Николаев диэн дэстибитэ битэ кэлэр. Кэлэн сокуон туһунан кэпсии, сэрии туһунан кэпсии. Сону истэбит ол Москва анныгар кэлбиттэр үһү диэн аны биһигини түүн кэлэн туруорда. Били муҥхалаһа сабыс-саҥардаххан хаһаа сытарбытын кытта тиийэн кэллэ. Москва анныгар кэлбиттэр үһү диэн сэрии уоттаабыт үһү диэн ылыппыттар үһү биһи дьоммутун диэн. Тиийэн кэллэ дьэ тураҥҥын муҥхаа киирин диэтэ. Дьэ киирбиппит ити биир балык кэллэ хата. Улахан балык. Ону дьэ ол оҕо дыгына гыналлар туох да хороҕо ньуучча кэлэр. Чарааһыны дьоммут кэллэр. Балаһыанньаны кэбис. Барыта дьоҥҥо биһи куттанан иһэбит. Биһи дьоммуту куруук санаан иһэбит. Били дьоммут көрөн турдахпыта барбыт буоланнар онно иһин улуу кыһыргыта ол дьон буоллахпыт. Алыс оҕолор буолбатахпыт. Мин 16-бар ол хоту барбытым тиийбин Мартын билэ сылдьыбыт, истэ сылдьыбыт. Оҕо тупсах илдьиттээх. Ити балыкка уопсайынан итии доҕор кэпсээтэххэ хайдах ону барыта хайдах эбит. Таманан бүтэр.